Tin vawizan hun ṭha hun lawmum tak el mi hei pek a. Local committee-in program ei siem a, mipui inkhawm biekin a thaw thei naw inla khawm online service vawizan chena nei thei a ei um hi Pathien zar liu liu a na, lawm ei hei ti em em el a. Khawvel chanchinhai ei hei hriet danin hripui ti hi a ni deu vawng a. Tam tak hi hripui lei hin, hi hri hi COVID-19 hin mi hringna tam tak el a lak ta. Lekha thiem hai khawm, lekha thiem lo khawm, doctor hai hringna hai khawm lain, pastor le missionary hai chen hringna lain hi COVID hin an hringna a lo lak ta. Eini dama la um hai hi Pathienin hi ei hringna la lo a, a la um hi hun lawmum a, a mi la ngaithlak ning a ti aw ti hi ngaituo theiin a um a. Ama tienga ei kirna ding dam, ama rawng nasa nawk zuola ei bawlna ding hai dam hin ei hringna hi a mi la hlan ning a ti. Chuleiin ringtu a hnungzuituhai khawm ni inla, nasa takin ei hringna hi Pathien ieng leia a la hlan am a na ti hai hi ngaituoin insui ṭha inla nuom a um ei ti em em a nih. Pathienin thu ei tarlang chawmnain mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ruolna ei nei ding a na, chutaka chun iemani subject, hril nuom hai ta ding subject, ei ṭawngṭaina subject ding hun ei hawng ei ta. Chu chu ei ṭawngṭai pha le ei vawizan hun hai inkawltirna ei nei nghal bawk ei ta le, tuhin ṭawngṭaina subject hril nuom hai ta ding hun ei hawng ei tih. Le conduct-in a ti ang khan Pathien zarin hun ṭha ei hei hmu nawk a. Lawm em em el a. Vawizan kohranhai a bik taka ṭawngṭai inkhawm zan a nih a. Ei umna hmun senga ei lo hang ṭawngṭai dingin ei beisei a. Ṭawngṭaina subject ding hril ding a tam a, a puong dan khawm a thiem an tak a. Ṭawngṭaina subject a tlangpuia ngena ei umhai chu damnawna leia ṭawngṭai ṭhangpui hnina a ni tlangpui a. A reng a ramin hang hri zo naw inla khawm mi hung ṭawngṭaipui ro ti ngawi ngawituhai hang suklang ei ta. Chu khela chu ei remhriet dan ang khan ei lo hang thawl ding a nih a. A pakhatna, ei General Secretary Reverend Lungawi Ruol, tuhin a nu le a pa COVID-in an na mek a, chu ṭawngṭaipui ding hang ning a ta. Chu ruol ruol chun Reverend V. Lalnghakthang khawm ṭhat tieng a hung pan pei ta. Lawmthu hang hril ei ta, chu khela ama khawm dam taka sinhai a thaw zawm theina dingin hang ning a ta. Chun vawisuna ṭawngṭaina subject-a ngena ei um angin ei PS Reverend Vanlalsang Thuptawng a nuhmei le vawisun COVID-19 positive an ni ve ve a, ṭawngṭainain kohranhaiin mi san ro an ti bawk a, chu hang hriet ding ni sien la. Chun ei lo ṭawngṭaipui rawp ta Pi Rothangpui khawm vawizan ni hin a chanchin sei tak lem chu kei khawmin ka hang hriet naw a, amiruokchu hma a sawt pei theina dingin Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei nawk ei ta. Chu ni lo khawm ṭawngṭaipui ding tam tak ei um a, lawmthu hrilna ding khawm tam tak a um a. COVID leia nahai ei kohran member an hung dam pei mek a, chuonghai khawm chu lawmthu hang hril ei ta. Ei kohrana an voi po khawm, tuva natna khuma zalhai khawm ei hang hril seng naw a. Keini khawm kan hril nuom naw a chu kan sunga kar hni lai Churachandpur hai kan sanghai an lo um ta. Oxygen hai hmang ngai ta lo an hang um a. Lawmum kan ti em em el a. Pathien ṭhuoina zarin vawizan tieng khan hospital an lo suoksan ve a. An a thiel diem a ni kan ti a chu. Kan bei a lo dawng ve khawp el a. A zuk hril nuom rak naw a chu ka lawm em el a, lawmthu kohranhaiin nuom le in mi hang hrilpui sa dinga ka hang zep ni sien la. Ṭawngṭaipui ding le lawmthu hrilna ding tam tak a um ti bak chu hang puong rak dan ding a um naw a. Chun zinga ei hun hmang dan dinghai Pathien kuoma inhlanna a tharin hang nei ta. Zinga Pentecost Day a nih a, program changtuhai zinga zingkar dar 10 a chenve a, conductor Tuolsung Upa Chawnghaulien Zote ni nawk a ta. Ṭantu kha Pi Crossnu. Chun ṭhalaihaiin hla an sak theina ti kha ei induong laia mi nia. Amiruokchu an thei diem, an thei naw diem, an thei naw le khawm ṭha ning a ta. Rawngbawltu ding Reverend F L Songa ning a tih. Chun zan tienga thuhriltu ding Reverend Lalbiakmawi ning a ta, conductor-a pangngai. Ṭantuhai khawm WhatsApp-a ei program kha ei hung pek dawk vawng a. Khanghai kha ṭawngṭainain hang hre ngei ei tiu a. Chun theinghil lo ding pakhat, Hebron-a pastor quarter ding standing haiin thei angin lo bawl zui ro tiin project le inkawpin ei lo hang thaw a. Kohran member fiel ṭul tak tak hai khawm fiel ngam loin a sunga umhai thei angin lo hang thaw a. Vawisun ei pastor hai khawm an insawn lut thei ta, lawm um ei hang tia, lawmthu hang hril ei ta. Vawizan ni hin, hi inkhawm ṭina hin quarter hawngna ni loin inhlan tharna ei local chair Upa Henry-in a nei bawk ding a nih. Chuonghai chu ṭawngṭaina subject a ṭul le poimaw zuol lai seng seng khawm ei hang puong, ei program hai chu hang tarlang ni raw se, ka lawm e. Le hril ding dang a um ta naw a le, online-a lo inkhawm hai po po le hi lai biekina um hai tuhin Pathien kuoma ei rengin ei ṭawngṭai ei tih. Le, ei vawizana ei thuhriltu ding Pastor Lalringmawi Pathien malsawmna changa hun la hlu tak la dingin a hei ko ni raw se. Le hi vawizan tieng, Inrinni zan lawm tak el. Ei conductor an thawka ei lo ngaithlak ang khan, ei khawvel hriin mi nawtin chuongchun a hausa pasie, a thiem a var thlir bik loin chuongchun ang khatin ei hang leng tlang a, tukhawm che thei bik loin chu khawvela chun ei hang leng mek a. Chuong ang harsatna le beidongna, mangangna ei tuok lai zing khawma Lalpan kohranhai ei ṭawngṭaina ei mi ngaithla pekin hi vawizan tieng, Inrinni zan lawm tak el, boruok ṭha tak le ei biekbukhai hawngin online hai fe thlengin inkhawmna hai, hunhai ei nei thei dam hi ei vang nei bik em em a. Ieng po po mi thaw pektu hmasan ei Pathien chunga ei lawmthu ei hang hril nawk ni sien la. Le hi vawizan tieng hi program indung dana ei upa Lalrawnvel a hun ding a nia, amiruokchu ama tieng panga harsatna lien tak a um ning a ta. Ka ina a hung leng a, hun nei ding hieng anga online hmanga thuhrilhai hi ka mizie a ni nawh a tia, hmun phat nasa khawp el a, ka thiel ding a nih tia. Leiin chun vawizan tieng hin chuonga Covid leia thi ding khawm ni lo, online fe thlenga Pathien thu hrila thiel nek chun mi pakhat hringna sanhim awm chu ṭha chu te ka tia. Vawizanin thu hril ta naw lang khawm mi pakhat hringna ka sanhim ang a na, a hlawk ta hrim hrim ka tia. Ama khawm vawizan hin lo hei ngai khawm ei hang ring a. Le chuong chun hi a ni khawp el, online hai fe thlenga a Zoom TV chau ni sien la chu chi khat tak a um a, YouTube hai hang ni hin khawvel pumpuia china lienin an lo en ding an lei hin, eini tieng panga inngaituo chun hawphurna lien tak khawm chu um a, fiemin ka lo sawisak a. Damlai nia YouTube-a i thlalak um veng a ta, i thi hnung chen khawma i thlalak um zing ding an ta ka tia. Awi um lo lo chu a tia. Hawphur em em a. Le hi vawizan ka chunga hung tla hi, vawizanin Pathien thu ei inpawl tlang nawk ding ang nia. Pathien thu vawizana inpawl tlang lai nuom chu sermon ropui tak hril ei tum naw a. Ei hriet em em vawizan hin tawitein ei ngaituo tlang inla kei nuom a. Mathai bung 6-na, Lalpa Isu Kristan khawvela a leng laiin zirtirhai kuoma ṭawngṭai dan ding an chuktir vawisuna eini kohranhai le ringtuhaiin ei hril zing el. Chu chu vawizan tieng hin hei ngaituo tlang inla hei nuom bawk a ni nih. Mathai bung 6-na chang 9-na an thawk khan ti mei ta, chang a reng chu ei hang dit vawng a chu a hrilin hang hril tum lem ei ta, chang 12-na chen kha hang tiem lang ei tih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ei tih. Chuongchun nangni chu hieng ang hin ṭawngṭai ro: Kan Pa vana mi, i hming inza um raw se, i ram hung tlung raw se, vana i dit zawng thaw a ni angin hnuoia khawm thaw ni raw se. Nitin kan fak khawpin bu mi pe la, Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin, nang khawmin kan thil suksuolhai mi ngaidam la. Chu chen chu hang tiem ei tih. Lalpan a thutak ei tiem, ei thar takin ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Le hi Lal ṭawngṭai kan Pa vana mi Lal biekna ei ti hi, sungkuo maicham ni sien la, inkhawmna ni sien la, ei hun tawpna kharnan ei hmang a. Naupang chite khawmin, nursery thaw lai khawmin ei hriet a, ei by heart a. Mi lienhai khawmin ei by heart a, ei hril ngun em em. A suk a tung khawmin ei hril thei a nih. Amiruokchu vawizana ka hril nuom el chu, hre em em le, uitawl inlet a, inlet el khawm ni sien la, a meaning le a umzie hi hre tak takin ei ṭawngṭai am ti ruok hi chu, mi tinin vawizanin kohranhaiin ei ngaituo thar inla ei nuom a. Chuleiin hi taka hin Lalpan ṭhuoiruoihai kuoma a lo hril angin, nangni chu hieng angin ṭawngṭai ro, kan Pa vana mi, ei ti tlang a, unau ei nina mi suklang pek a, a vai pa amanih, a Musalman pa amanih, annawleh Sap pa amanih, a Negro pa khawm ni sien la, a Hmar pa khawm ni sien la, hi hi ringtuhai unau ei nina kan Pa ei hang tina vawng a hin ṭha em em a. Kha hma met khawm khan ei hotu Reverend Lungawi Ruol khawmin chuongchun hi lai thu hi, hi lai ngei hin Pathien thu a lo hril ta, a lo khekpui ta. Ama tieng panga a khekpui le hril tum kha vawizanin hril kei tum naw a. Le hin vawizanin kan Pa vana mi hmingin za um raw se ei ti a, an dik ngei el. Pa Pathien chu inza ding a nih. Hming po poa hming chungnung tak le ropui tak, pathienhai Pathien, doctor-hai doctor, lalhai lal a nih ti chu ei hriet a. Amiruokchu vawizanin Pathien hi inza ding a nih ti chu ei hriet a. Inza khawm ei inza bawk, amiruokchu vawizana kei hril nuom zawng chu, hnuoia ei hmu zing, Pathienin hnuoia ei nu le pahai hi, hnuoia ei um sunga ei Pathien dinga mi ruot pek an na. Chuleiin chun ei hmu lo Pathien hi kan Pa vana mi hmingin za um raw se. A hming chau hi ei inza am a ni, annawleh a mihriem tak Pa Pathien khi ei inza tak tak am ti hi vawizanin ringtuhai kohranhai ngaituo inla ei nuom a. Hnuoia Pathienin ei Pathien dinga mi ruot pek ei nu le pahai hman, ei hmu zing hman, ei chengpui zinghai hman, an thu awi lo le chuongchun inzana chang hre lo chun, ei hmu phak naw Pa Pathien chu hmingin za um raw se ei hang ti nawk a, a hrilin ei hang hril a, ei by heart a, amiruokchu a nina taka a thu ei hang sui chet chet a, study hang nei chun hril ngam chi mei mei khawm niin ka hriet naw a, hi kan Pa vana mi ti hi ringtuhaiin ei hril rawn tak chu ni mei a ti e. Amiruokchu hieng ang hin a thu a chang ang pei hin ei hang ngaituo chun, a nina hi ei hril fuk am, a nina ang hin ei um am ti hi vawizan tieng hin kohranhai ei ngaituo thar inla ei nuom a. Chuleiin chun ei hmu zing ei nu le pa, ei neka upahai khawm inzana chang inza ngai lo chun, ei hmu ngai lo Pa Pathien chu mi'n ka hmangai a nih ti sien khawm, a hmu zing a unau annawleh a chengpui, a thisen inzawmpui khawm a hmu naw chu, ama chu khel hlip a nih a ti ei Pathien thu. Chuleiin chun ei hmu naw, ei hmu thei naw Pathien ei inza chu khawlam suklang ei ta, ei hmangaina chu khawlam suklang ei ta ti chu, ei hmu theihai, ei them theihai chunga hin ei inza a nih tiin entirna chu, ei suklang theina chu ei nu le pa le ei neka upahai chau ni loin, ei chengpui, ei u le nauhai, chuongchun ei thisen inzawmpuihai hi ei hmangai hi, ei Pathien ei hmangaina le, chuongchun ei inza a ni chun ei Pathien ei hmu thei lo ei inzana a hung ni ding a ni leiin, chuleiin chun vawizanin hi pulpit hmun khawm hi mi tam takin ei inza, mi ṭhen lem chun kai khawm ei ngam naw a, an dik renga inza ding a ni, amiruokchu hi hi ei van zar a, hmun danga hin, chuongchun khawlai amanih, in hmuna amanih, pu tienga chun a hmun hi ei inza, ei inzana ding san tak chu khawlai khawm Pathien hi um a na, chuleiin chun hi hi inza ang khan hmun dang khawm, zu hmun khawm ni sien la, bazar hmun khawm ni sien la, inza la chu pulpit inza angin, chu lai khawm chu bazar hmun amanih, zu hmun amanih, khawlai hmun amanih, hi lai hin Pathien a um a nih, Pathien chengna a nih ti hi hril la chu, i nuom ang angin khawsain, ṭawng kher naw ti ni. Chuleiin chun hi pulpit hmun le biekin hma tieng hi mi tam takin ei tlang nel naw ieng lei am ei ti chun ei inza ni. Amiruokchu pul tieng ei suok pha pha le, ei in hmuna le bazar hmuna ni pha pha le ieng dinga ei inza ta ngai naw. Pulpit an ta naw lei la ni, a naw le a hmun hin ei inza. Leiin chun ei inza ding tak hi ei inza fuk am? Pathien chu khawlai khawm um si a. Chuleiin chun ei hun hmang le, chuleiin chun ei umna hmunhai hi Pathien a um a nih tiin a mi hriet, mi'n a hriet chun, chu chu umna hmun pei chu inza takin, khawsakna le ṭawng dana khawm ni sien la chuongchun a fimkhur ding a nih. Chu chu inza inentirna a ni nih. Chuleiin chun vawizanin kan Pa vana mi hming inza um raw se, ram hung tlung raw se ti zung zunga chu a nina tak hi ei sui chet chet hlak am ti hi vawizan tiengin kohranhai, ringtuhai ei ngaituo thar dinga ei dit em em a nih. Chuleiin chun vawizan hin ei hril nawk pha le khawm, nuoma hrila tlanbarika inkhawm a sawt deu chang lem chu ei hril khawm hriet hman loin kan Pa vana mi hming inza um raw se ti zung zunga a meaning le a thil hril tum hi ei man fuk am, ei ngaituo hlak am ti hi vawizan tiengin kohranhai ei hei ngaituo thar dingin dit a um em em a ni nih. I ram hung tlung raw se ei hang ti lai dam hi chu nuhmei tam tak, a naw le nupui khawm ni sien la, nunghak khawm ni sien la, mi tu el khawm ei puon bil dam, ei bil ṭhatnain ei hmang a, ei ṭin tieng an tak leiin ei hairstyle hai dam ei siem ṭha a. Khawlai ram am a tlung ding, Pathien ram chu khawlai khawm tlung naw ni. Pathien ram tlung nuomnahai chu nang le kei chapo tak tak, thiem inti, var inti, thaw thei intina rama hin Pathienin a ram hi an tlungtir nuom chi dim ti hai khawm hi ngaituo tham a nih. Leiin chun Lal ṭawngṭai ni leiin hril ding a na, ei hril hlak el a chu a nina tak ei ngaituo chun Pathien ram chu a thienghlim em em a, mi inngaitlawmhai, mi inthunuirawlhai, chuonghai kuoma chun Pathien ram chu a tlung nuom hlak a nih. Mi chapo, mani ṭha inti, fel intihai rama hin Pathien ram hi a tlung ngai naw nih. Chuleiin chun nang le kei a hriltuhai hin Pathien ram tlungna hlakin kei hi ka um am? Ieng ang mihriem am a na? Kan ngaitlawm am? Pathien dit danin kan ngaitlawm am? Kan thunuoirawl takin ka um am? Pathien ram tlungna hlakin vawizanin ka um am ti hai khawm hi ei ngaituo ding a nih. Chuleiin chun ei hril hlak put put ringawt hin, chuleiin chun annawm kan Pa vana mi hi mi'n lungril taka a ti ni chun revival tlungna thei a ni nih. Chuleiin chun vawizanin kohranhai, ringtuhai ei ngaituo dinga kei dit bek bek chu ni, ei hril rawn ta a, hril by heart-in ei by heart a. Amiruokchu a meaning le a nina tak hi ei suiin ei hril hlak am ti hi vawizan tieng hin Pathien thu sermon ropui tak hlak ei tum naw nih. Vawizanin chuleiin chun hi lai hi inchuk tlang inla, ngaituo tlang inla ti hi kei nuom bek bek a. Chuleiin chun Pathien ram chu iem a na, ama chau inlal, chu chu Pathien ram a nih. Vawizan nang le kei chun lal ei la nuom a, thunei ei la nuom a, ei nuom nuom a, ei nun hi la hmang ei nuom annawm dik chi chun. Chuleiin chun Pathien ram hi a tlung tak tak thei naw, Pathien ram mi'n hung tlung raw se ti chu. Hi takin iem a tia, i ram hung tlung raw se chu Pathien ram chu a tlung hmasa naw chun Pathien dit danin ei um thei naw ding a na. Pathienin a mi control thei naw ding a na. Pathien dit danin i nunchang i hmang thei naw ding a ni leiin. Chuleiin chun a poimaw hmasa tak chu a ram chu nanga tlung phawt sien la, chu ram tlungna chun, chuong ang chun Pathien dit zawngin kal a chawi hlak a nih. Leiin chun Pathien ram hi tak khawmin a tlung hmasa naw ding a ni leiin, tlung hmasa zet naw chun vana mihai thaw ang chu ei thaw thei naw ding a nih. Vana mihai chun iengtin am an um a, iem an thaw a, an Pathien, Pathien Jehova, Isu Krista chu an chawimawi a nih. Sun le zanin a thienghlim e, a thienghlim e tiin chawimawiin Pathien sin an thaw a nih. Chuong chun vawisunin nang le kei hnuoia cheng ringtuhai, kohranhaiin chu ram chu nang le kei a tlung hmasa zet naw chun vana mihai thaw ang chun ei thaw thei naw ding a ni leiin. Leiin chun a ram chu tlung hmasa phawt a ta, chuong chun ama dit danin, ama ṭha ti zawngin ei nun ei khal thei ding a na. Vana mihai thaw ang ang chu ei thaw theina ding chun a ram chu nang le keiin a tlung phawt ding a ni nih. Chuleiin chun ei kan Pa vana mi ei hril changin, hmun ṭhen ṭhenhai khawm ka lo en hlak a nih. Khel hril lo chun ka en hlak a nih. Chu lai huna chun, ṭhenin ei puonbil hai ei bil ṭha a, ṭhenin ei hairstyle hai ei siem ṭha a. Ei ṭin ding an tak lei khan. Chu chun khawlam Pathien ram tlung a ta. Leiin chun mani tieng panga lungril khawm um lo a, ei puonbil ei bil ṭha, hieng hin ei hairstyle hai ei siem ṭha, ei hmai hai hin ei thaw a. Chu chun Pathien ram intin am tlung a ta. Chuleiin chun lungril fai tak le thienghlim taka mani tieng pangin hnawl a. Leiin chun chu chu rama chun Pathienin a ram hi an tlungtir nuom chau hlak a ni nih. Mi hnuoinung, mi tlawmngai hai kuoma. Chronicle thawn nina lai, bung 7 chang 14-na lai khan. Ka mihai chun an inngaitlawm a, an ṭawngṭai chun an ṭawngṭaina lo ngaithlang ka ta, vana inthokin a ti ang khan. Leiin chun inngaitlawmna a hmasa phawt a ngai a nih. Chapo, ṭha inti, fel inti, hi rama hin Pathienin a ram an tlungtir ngai naw ding a nih ti hi vawizan tieng hin kohranhai ngaituo tlang dingin ei nuom em em a nih. Leiin chun a ram chu tlung zet a ta, chuong chun vana mihai thaw ang ang chu ei thaw ve thei chau ding a ni nih. Le sei tak ei hril thei naw ding a na, ei hunhai khawm hi sawt taluo thei naw a. Leiin chun ei fe zung zung ding a nih. Nitin kan fak khawpin bu mi pe la ei ti a. Vawisun chenin Pathien zarin ei ṭawngṭaina ei mi ngaithlak pek a, nitin chun bu ei la nghei naw a, ringtuhai a bik takin kohranhai khawm zing le zan chun ei la fak a nih. Amiruokchu hi hi taksa chau ni loin thlarau tieng pang khawm a nih a. Chuleiin chun vawizan tieng hin tulai ei khawvel ngirhmun le khawsak dana nitin fak a hin ei lungawi ta naw a, thla khat amanih kum khat fak ding ei nei naw chun ei thla khawm a muong zo naw nih. Dik chi chun. Chuleiin chun nitin fak fawm zawnghai khawma hau an nuom a, kum khat fak insiem dan an ngaituo a, thla khat fak bek chuong chun a um naw chun ei lungril a sawl a, nu le pa lungril a sawl a, ei beidawng an nawm. Chuleiin chun ei ṭawngṭai a, nitin kan fak khawpin bu mi pe rawh ei ti a chu, nitin fak khawp el a hin ei lungawi chuong ta le, unauhai ringtuhai khawm. Leiin chun ei Pathien thu ei en chun a hrilin ei hril put put ringawt a chu, nitin i fak khan Pathien mi pek a hin ei lungawi chiam. Tu khawmin ei khawvel ṭhat naw leiin 11 chen dawr an khar a, an hawng a, chu khel tieng chu dawr an hawng ta nawh. Ei insi khawl, ei insi khawl an nawm. Kar khat fak, thla khat fak ei insi khawl a, ei thei ang angin ei lak khawm a, nei deuhaiin ei lak rawn a. Thla khat fak, thla hni fak ei lak rawn a, nei tlawm deuhaiin ni hni ni thum ding ei lak a, kar khat dei ding ei lak a. Nitin fak khawp el a hin ei lungawi chuong ta lem. Chuong chun taksa rama khawm a na, thlarau rama khawm kuoin ei fak khawp nitinin hmu inla, ringtuhai iengtin am chau ei ta. Chuleiin chun nitin Pathien thua hin inchawm inla, fak ding hi nei inla chu kohran hi revival hran a ngai le. Chuleiin chun eini tieng panga nitin thu thar hla tharin hung tlung sienla chu, chu baka lawmum le chu baka hlimna ding khawvela um chuong le. Chuleiin chun vawizan tiengin ei ngaituo thar dingin ei hang dit bek bek el a ni nih. Nitin ei fak khawp a hin a pitu el khawm kei khawm ṭhang sain ei lungawi zo chuong naw. Chuleiin chun ei ṭawngṭaihai khawm hi ei ngaituo thar inla ei nuom em em a ni nih. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawmin kan thil suksuolhai ei ti a, ei hang hril zut zut a, nam putin ei ṭawngṭai a, amen ei ti a, ei fe nawk el a. Amiruokchu hnuoi tieng ei en pei chun ei ngaidam naw chun Pa vana mi khawm mi ngaidam naw ding ti ei hmu ni chang 14, 15 hai khan. Chuleiin chun mi ei ngaidam si naw am, Pathien kuoma ngaidam, mi ngaidam lai ti hin. Leiin chun vawizan hin ei Lalpan ṭawngṭai dan min chuktir hi mi tam tak lem chun an hril ṭha ngam naw nih, an dik reng a nih. A nina tak ei sui a, ei hril ding lem chun chu hril ngam ding hi a tlawm em em a nih. Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin ei ti a, ngaidam si loin. Chuong chun vawizan hin a hrilna rama khat chun ei zuk hril hlak el a chu, ei ngaidam chiam. Ei lungril a hring kukin Kan chunga thil suksuoltuhai kan ngaidam angin nang khawm kan thil suksuolhai mi ngaidam la, ei hang ti put ringawt a chu, vawizan khawmin. Chuleiin chun ngaidam thei naw ei ni chun vawizan hin ei Pa vana miin ṭawngṭai ding mi inchuktir angin ngaidam phawt ei tiu a. Chu chun ei Pa vana miin eini khawm ei thil suksuolhai a mi ngaidam ve ding ti hria. Chu chun vel nawk tieng pha le i Lal ṭawngṭai ei hril huna khawm, vawizana ei zuk hril ang khan ngaituo chit chitin fimkhur takin hril inla ti hi ei nuom em em a nih. By heart hrilin ei hril a, ei liem zung zung ringawt hi eini tieng panga sin a thaw thei naw naw a nih. Chuleiin chun eini tieng panga khawm sin a thaw theina dingin lungril le ti tak zetin hei hril inla ti ei nuom bek bek el chu a nih, unauhai. Chuleiin chun hi taka tawp tienga ka dit nawk pakhat chu, misuol laka chun mi sanhim rawh. Ramhai, thilthawtheinahai, ropuinahai chatuonin i ta ni raw se. Amen. Chuong po po chu nina ei chan ta. Ramhai, ei ramri chite an fuk naw khawma, kawt ei phak a, ram ei buoi em em. A naw leh thilthawtheina, thilthawthei nuomhai ei ni nawm nang le kei. Thilthaw ei nuom em em thilthawtheina hi. Ropui dam ei nuom a. Chuong po po chu i ta ni raw se, ei hang ti el a chu. Ana chu vawisunin ropui nuomhai ei na, thilthawthei nuomhai ei na. Ram hlak chu a lien lien dithai ei na. Chuong po pohai khawm chu Pa Pathien ei hang pek el a chu, i ta ni raw se ei hang ti el a chu, hnuoi ei khawsak sung hin chuong po po chu einin nei inla ti hi ei nuom a ni chu te. Ropuina khawm, ropui khawm ei nuom a, thilthawthei khawm ei nuom a, ram khawm ni sienla, chuong chu a nih. Leiin chun vawizan tieng hin hi Lal ṭawngṭaina hi thar takin ei ngaituo thar inla, ei hril nawk hunhai khawm Pathien zara lungril le ti tak zeta hril tlang dingin kei ṭhangsain vawizan hin ei hang inchuk tlang ni sienla, Pathien thu tawite ei hang tarlang ei hril chu Lalpan ṭul le ṭha tieng pei nei chana mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina hun hmang ka ta, chu chun ei chair kuta hun ei pek nawk ding raw se. Aw Lalpa kan Pathien, hi vawizan chenhai nangman hun ṭha hun lawmhai mi hang pek a, kan lawm em em, lawmthu kan hril che a nih. Vawizan hin kan khawvel lien lem kan enin Lalpa buoina le harsatna a chim a, mi tam tak ding hre lo dam, fak ding hre lo dam, Lalpa chuong chun khawvela an sipin an phul el a. Chuong lai chun keini chu Lalpa kan ṭhat lei le kan fel lei khawm ni loin i lunginsietna i zangaina kan lei chang a. A bik takin keini Hebron sunga umhai lem lem hi chu Lalpa i mi ensan naw ni ti kan hang hriet a, ropui kan ti, lawmthu tharin kan hril che a nih. Chuong chun Hebron sunga umhai khawm hi COVID-19 ṭium em emin leng sien um vawisun chenin a mi tawk buoia harsa khawm la um loin, kan nuom le kan in pan buma, kan nuom le chuong chun kan khawsa, kan vang nei bik ieu a ni, nangma zar vawng a ni ngai khawm lawmthu kan hril che a nih. Vawizan i thuhai kan hang inhril nawk a, thawm ten Lalpa, Lalpa, ṭawngṭai dan i mi inchuktirhai, kan dit dan, i mi dit danhai chuong chun kan hang sui a, kan hang inchuk tlang a. Kei le ngaithlatuhai po poin chuong chun a nina tak ngaituo a, Lalpa kan hung ṭawngṭai pei theina dingin kan chan senga nangman thu i sukhring malsawm dingin kan ngen che. Chu ngai chu i hming ropuina dingin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan ngen che. Amen. Lei chair kuta hun ei pek nawk ta raw se. Le Pathien cha ropui tak el ei ngaithla, ei ngaithla zo ta a. Tieng tieng pang hei ngai hei tum ei ta. Iemani kohran lai zuk hmang thei. Annawleh zuk hmang ding tu la, a lo hmang zuk hmang nawk nawk ei. A um naw le Pathien zara hun ṭha Pathien zinghai Pentecost ei la lawm nawk ding. Sa chin ta. Le, ei renga ngirin Lal dingna si dei ta, ei pui zan, college pam ni. Kan Pa,